Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syarfil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini merupakan hari ketiga kita berpuasa. Semoga perasaan kita masih segar dan juga berbunga-bunga untuk menyambut Ramadan. InsyaAllah hari ini kita akan kongsikan sedikit beberapa ayat daripada juzuk 3 untuk kita menambahkan lagi perasaan kita terhadap Ramadan dan juga Al-Quran ini sendiri. Jadi bila mana kita cakap soal puasa, bila kita puasa ni kita ada banyak keinginan. Sebagai contohnya keinginan makan sebab kita puasa, kita ada keinginan nak rehat, kita ada keinginan nak selesa, kita ada keinginan untuk tak perlu bersusah-susah sangat, banyak benda, tak perlu jogging sebab memenatkan macam tu. Jadi keinginan ini, bila mana kita ada keinginan, kita akan usaha untuk mendapatkannya. Sebagai contoh, kita tengah kerja, tiba-tiba kita teringat nak makan chicken chop. Jadi keinginan itu kita akan usaha balik daripada kerja, kita terus keluar daripada tempat kerja, kita pergi ke kedai. Adakah kita akan pergi kedai jadi kita akan pergi kedai makan kan? Kita akan melencong pergi tempat lain sebab kita ada keinginan tadi nak makan chicken chop. Jadi kita akan pergi terus kedai chicken chop, bukan kedai tom yum ke kedai apa kan. Jadi bila kita ada keinginan ni, kita akan cuba merealisasikan keinginan kita. Begitu. Dan Allah sebut dalam juzuk 3 ni, Allah sebut 6 keinginan manusia, 6 kecintaan manusia yang paling digemari. Jadi apa yang manusia paling suka? Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banini wal زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Maksudnya, dijadikan indah kepada manusia terhadap apa yang diinginkan, berupa perempuan-perempuan, anak-anak lelaki, harta benda yang bertimbun dalam bentuk emas dan perak, kuda pilihan, haiwan ternakan dan juga sawah. Itulah kesemua kesenangan hidup di dunia, dan di sisi Allah adalah tempat kembali yang paling baik. Jadi di sini 6 perkara yang Allah sebut di dalam ayat ini merupakan fitrahnya menjadi kecintaan kepada manusia. Dan memang benar kita sanggup berusaha dari kecil lagi untuk mendapatkan kecintaan-kecintaan ini. Sebagai contoh, kecintaan kepada wanita. Seorang lelaki untuk mendapatkan seorang wanita, dia akan berusaha sungguh-sungguh. Simpan duit, kenal mak ayah, segala-galanya proses tu. Jadi ada keinginan, kita akan ada keazaman untuk berusaha. Jadi bila mana ayat ini digunakan, ayat pertama tadi, Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat. Maksud syahwat di sini adalah keinginan yang mendalam. Syahwat ni berasal daripada perkataan syaha. Syaha ni maksudnya keinginan, kecintaan, kecenderungan. Jadi kat sini dia ingin menikmati kelazatan nikmat itu berkali-kali, berulang-ulang. Dia berbeza dengan iradah. Iradah juga maksudnya ingin, tapi iradah ni secara umum. Contohnya siapa yang nak kahwin, tapi usaha tu berbeza. Siapa yang nak harta banyak, semua orang nak harta banyak. Ini keinginan, iradah. Tapi syahwat ni, dia ada keinginan yang melahirkan azimah. Azimah ni maksudnya keazaman, berusaha bersungguh-sungguh untuk dapatkan perkara tersebut. Jadi kat sini, untuk mendapatkan harta, anak-anak, perempuan, kuda ni kalau zaman sekarang kita kata kereta, harta, aset, rumah, semua macam tu. Jadi kita berusaha bersungguh-sungguh. Kita belajar dari kecil. Sebab apa kita belajar? Kita kata
nak kerja baik, nanti nak beli itu ini. Kita ada keinginan dan kita berusaha sejak kecil lagi untuk menjayakan keinginan kita tu. Tapi Allah kata semua keinginan ni, perempuan, harta, semua benda yang kamu suka ni, dzalika mata'ul hayatid dunya. Itu hanyalah kesenangan di dunia. Ad-dunya ni berasal dari perkataan adna. Adna ni membawa maksud rendah. Jadi keinginan ni, kata Allah, dzalika mata'ul hayatid dunya, itu hanya kesenangan dan kenikmatan yang sikit sahaja, rendah saja. Jadi Allah sambung tutup ayat 14 ni, wallahu indahu husnul ma'ab. Apa yang lebih baik, kata Allah? Allah kata yang paling baik daripada itu adalah di sisi Allah, kembali kepada Allah. Dan Allah menerangkan pada ayat 15, lagi best kalau kita dapat nikmat apa yang paling best. Jadi Allah cerita dalam ayat 15 ni, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Sadaqallahul azim. Allah kata, maukah aku kabarkan berita yang lagi baik? Kamu nak tahu tak apa yang lagi best daripada 6 perkara tadi yang kita sibuk usaha daripada kecil sampai kita mati, sampai ketua kita usaha? Kalau boleh, harta tu nak bawa masuk dalam kubur, kalau boleh. Tapi tak boleh. Jadi Allah kata, kamu nak tahu tak apa yang lagi baik daripada 6 perkara yang kamu usahakan tadi? Dan Allah kata, yang baik daripada semua perkara tadi adalah lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim, iaitu orang yang bertakwa, yang mana mereka ini Allah akan bagi apa? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Mereka ni akan dapat taman-taman yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Sungai apa? Minta sahaja sungai apa yang kita nak. Kemudian Allah kata khalidina fiha, kita duduk dalam tu selama-lamanya. Kalau tadi kita nak keinginan, kalau kita puasa kita nak duduk dalam ekor je kan. Jadi kalau kat sini Allah kata khalidina fiha, dekat dalam syurga tu kalau kamu dah masuk, kamu duduk situ lama-lama, selama-lamanya pun tak apa. Kemudian Allah kata wazwajun mutahharah, dan pasangan-pasangan yang disucikan. Kemudian waridwanun minallah, ini yang paling tinggi sekali hakikat yang kita nak, iaitu kenikmatan mendapat keredaan Allah. Jadi Allah tutup pula ayat ni dengan wallahu basirum bil ibad, dan Allah Maha melihat terhadap hamba-hambanya. Jadi kalau kita tengok, rugi kalau dalam bulan Ramadan ni kita tak ada keinginan yang lebih tinggi untuk dapat takwa. Sedangkan kita tahu Ramadan adalah satu bulan yang akan melahirkan orang-orang yang bertakwa daripada madrasah Ramadan ni sendiri. Jadi kalau kecintaan dunia tadi, harta, aset semua tu kita sanggup susah payah dari kecil. Kita sanggup berhujan panas pergi kerja, kita sanggup tahan ngantuk keluar awal pagi untuk pergi tempat kerja. Kenapa tidak untuk kita berusaha dan bersusah payah untuk dapat unlimited offer daripada Allah ni. Jadi kalau dekat dunia tadi pun Allah kata hubus syahwati minan nisa, kecintaan terhadap wanita-wanita. Tapi dekat dalam ayat 15 Allah kata wazwajun mutahharah, kamu bukan dapat wanita-wanita je, tapi kamu ni akan dipasang-pasangkan dengan wanita yang disucikan. Semuanya perawan-perawan kan. Jadi ayat 14 cerita tentang harta-harta yang bertimbun. Tapi dekat syurga kamu nak minta banyak mana pun boleh, segunung, 2 gunung, semua boleh. Jadi apa lagi Allah cerita dekat ayat 14? Keinginan kita di dunia, kita inginkan pangkat, aset, semua benda tu akan buatkan kita cantik di mata manusia. Tapi ayat 15 Allah kata apa? Wallahu basirum bil ibad. Allah tengok orang-orang yang bertakwa ni. Allah bukan tengok siapa yang lagi kaya, Allah tengok siapa yang paling bertakwa. Jadi rugi kalau kita tak rebut peluang 2 ayat ni. Bagaimana Allah membezakan nikmat yang sedikit. Sebab itulah mata'ul hayatid dunya hanya sedikit, tapi mata'ul fil akhirah tu memang abadan abada, memang selamanya. Memang kita tak akan dapat
menjangkaui apa yang Allah nak bagi dekat syurga tu. Dan paling menarik sekali, Allah cerita enam keinginan yang paling manusia suka di dunia ini dalam satu ayat. Cukup satu ayat cerita tentang keinginan di dunia, benda yang paling menarik kat dunia. Tapi betapa banyak ayat yang Allah ceritakan untuk describe, untuk menceritakan pada kita tentang syurga, tentang nikmat-nikmat dekat syurga. Nak cerita buah sahaja bagaimana, nak cerita taman sahaja bagaimana, kita tak dapat gambarkan bagaimana indahnya ganjaran yang Allah bagi pada orang bertakwa. Jadi apa yang kita tunggu lagi? Kita kena usaha daripada sekarang untuk kita berusaha bersungguh-sungguh mendapatkan keinginan, mendapatkan kenikmatan yang sebenar. Sebab apa? Nikmat yang 6 tadi tidak salah. Allah tak kata salah, sedangkan Allah kata memang Allah jadikan 6 perkara ini untuk menjadi perhiasan dalam hidup kita. Tapi yang salahnya adalah bila mana kita lupa, bila kita asyik sangat dengan kehidupan di dunia ini sampai kita lupa melihat apa yang ada di langit. Jadi satu lagi tawaran hebat yang Allah bagi adalah bulan Ramadan ini kita akan bangun sahur. Jadi bangun sahur ni satu bulan kita usaha untuk bangun setiap pagi sebelum subuh untuk makan dan bersahur. Jadi waktu ni bagi manusia biasa, waktu sahur ni adalah waktu yang terbaik untuk merehatkan tubuh badan dengan tidur. Tapi orang mukmin itu dia akan menggunakan waktu sahur ini untuk merehatkan hatinya dengan beristighfar. Memang Allah sambung dalam ayat 14, ayat 16 dan 17 bagaimana orang-orang bertakwa ini berinteraksi dengan Allah. Mereka antaranya adalah wal mustaghfirina bil ashar. Mereka ni adalah orang-orang yang bersahur pada waktu, mereka ni adalah orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur. Jadi insya-Allah bila mana kita tahu bulan Ramadan ini adalah bulan di mana syaitan diikat daripada buasnya mengganggu hidup manusia, mengganggu hidup anak-anak Adam. Tapi jom kita bersama, kita tambat nafsu kita ni yang buas ni, kemudian kita jinakkan dia dengan kecintaan untuk mendapat keredaan Allah itu sendiri. Jadi insya-Allah tidak ada yang lebih indah lagi bila mana kita ini dipandang oleh Allah. Biarlah kita tidak terkenal di bumi, tapi kita nak nama-nama kita ni disebut oleh masyarakat penduduk-penduduk di langit. Dan insya-Allah kita akan merasai satu kebahagiaan sebenar bila mana kita merasai menjadi orang-orang yang bertakwa. Dan insya-Allah kita berdoa kepada Allah semoga bagi kita peluang. Kita ada lagi 27 Ramadan untuk kita lari lagi, untuk kita menang dalam pertandingan siapa yang paling bertakwa, insya-Allah. Jadi kita jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.